Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Петр Корняков ҫакна хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче унӑн ачалӑхри ӗмӗчӗ чӑнлӑха ҫаврӑнчӗ. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Петр Корнякова мӗн ачаранпах пӗлӗт илӗртнӗ. Хӑватлӑ ҫар самолечӗпе вӗҫсе курасси яланлӑхах унӑн ӗмӗтӗнче тӑрса юлнӑ. Вӗршӗнсем ушкӑн Шупашкара килессине пӗлсен вӑл социаллӑ тетел урлӑ республика Пуҫлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑй ӗмӗчӗ пирки Михаил Игнатьева пӗлтернӗ. Ҫулсене кура вӗҫсе кураймарӑм пулин те штурвал умӗнче ларса куртӑм. 60 ҫулта ман ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, пӗлтерет Петр Корняков. Вӗршӗнсен ушкӑнӗнчи хастарсем арҫынна самолетсем пирки тӗпӗ-йӗрӗпе каласа пачӗҫ. Кӑсӑклантаракан мӗнпур ыйтӑва хуравларӗҫ. Ҫак самантра хама 20 ҫул ҫамрӑкрах туйрӑм. Туйӑмсем вара пӗлӗте ҫитиех илсе хӑпартрӗҫ, пӗлтерет хӑй савӑнӑҫне Шупашкар ҫынни.